Assalaamu calaykum, illaan nikkilan kaxsaata salilcitan tuubukuy. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ay barti daagul arxibay daagi masxasa. Ummunuh Abbi Ismaaciil Cumar Geelle Ramadaanal si'ele bilih yan araxala Jibuuti hummattah inkih Ramadaan keenil yamcinkin keenih caagitem badaltay buddi fuuxalabeh yan yaabal. Daaga diifukutuy arasi hiddaagu. Gabuuti iye caalamak islaam baadolal inkih beeri Ramadaankinnim siyay siddigen islaama wazaaratta, waqfi wazaaratta kinnukuy Ramadaan inkih siinil yamcayay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ummunuh Abbi Ismaaciil Cumar Geelle Ramadaanal si beere ele bilah yan araxala tahniyat farmukinni itatusam Gabuuti hayyunti ele aninnaanih araxal Ramadaanal si siinil yamcaye. Baaduh Abbi Ismaaciil Cumar Geelle badaltay bullih fuuxalabeh yan yaabalay. Cali Axmed nihdaayosile. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم التنزيل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ramadaanal si ele bileh yan ikkel Jibuutih ummunuh abbah yan Ismaaciil Cumar Geelle Jibuutih ayyuntaak islaam ummattal inkih Ramadaan yamcim caagiti. Yalla kallaxna iyyi Ramadaanal sat barakatnih haamahaay tunnah kaaduna yalli farmuyt sallallahu calayhi wasallam katatnam nik faddimtaah adxihi yalli farmuyti sihadak inkih axwah yaysih yan nabik sugtih Ramadaanal sihaddat axwa naymaggim faddimta. Yalla kallaxna tunnah kaaduna tawayya rat yalla haa kul saligadda gaxisna Ramadaanal sani cambaalisi hiimihiy tunnah kaadu taal sihaddata suumnam nilbixsaah micitaama naymaggimili nilbixsaamaha ka kallaxna. Tunnah kaaduna yalli kulli umusubakaane gamsam isirraah nibaadooki caalam inkih wagarihi diinam akinika kaha kallaxna. Dadal raatay dabba haynih iyyakka wadir manaasay dadal gixluy cimbisi haynih iyya bisuh elle haynannah abinnu yalli izini iyyike. Wagariy badhaadhinnu nirasuuki caalamal inkih daabisaamaha yalla kallaxnakin iyyim ella xabuh tamakkile. Jibuutih ummunuh abbah yan Ismaaciil Cumar Geelle iddiyaabeh yan madxul. شهر مبارك وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raacayan daagul tabnane tikkik caafit malakah yan Doktor Jaamac Cilmi Cukiye fuuxadkah yan irga Genève magaalala tikkekan dafina ti Ingilini tama dafina kaawak lisime Gabuutih afaka Swiisile awlaatuh tanih tana Khadra Xasan kinni degeyt maksugtemi caafiyatu waadul araxat kulli sanat. Haanah yanin dafina kinni tamahay malxina tamanahay tomaagunay meh alsak 20 kena mayah edde xuleyni ilaa meh alsaka 30 keetiifanah edde sugeloonuyuh tokkel caafiyat xaagi dawagittaamal kinni walalkeenik elle akulselemiye tunnah kaadu caafiyat xaagida kulse elle bahsisan gurte kinni sittallih agaardelulum tama dafinalla. Caafiyat malak Doktor Jaamac Cilmi Cukiye macalle irgah fuuxata anukku caalamala caafiyat atakki dafinat kinni ixduramiye dafina elle tekke mandaral malxinahaytuh hatta akah takkemiye eddenannu lacaanaka 20 kena mayafana tekke tama dafinaye tokkel caafiyat malaka yongoruye Sacuudiya malakta tokkel nama eddafantal gubititen kinni walaleenimi tunnah kaaduna unisidata abba kinni edde yongoruye miye tuh Michel Sidibe caafiyat wazaaratta abtan faylise tuh hinayta mandarak der araxala abanna day Libiya kallasaduh abanna gixlu kinni keenik fayliseh yanimi tunnah kaaduna caalamaka caalam disot yongoruweh yanih yan ittalu kabitit walaleeni tuh siiday labah duurih dalka gixluy tokkel xatu maaluke dumah yixenih yanimi kulsaligadda kinni keenih gaxsamiye tuh ilxabu taman malfik tabanke malxiinih naharata caalamal idho xaagida tengele disu jaafi habbutit yongoruweh tokkeli idho elle daylisan migditet walaleeni Senegal dawlati habbay mangu Sacuudi kinni edde yongoruwemiye tunnah kaaduna abbeh yanimili nabam kinni keen faylisemi. Raaceh andaagul tabnaneh tikkek kusyet malaakah yan Cali Xasan Bahdoon candik ufisyet elle gaxxuun waanah yanin huteelih fakim kimal subxi kinni abim. Cuh elle tikke araxal kaa waklisim Jabuuti candih midaaxah yan Jeneraal Zakariya Sheeki Ibraahim tama huteelih tugax tikki elle nimi duma Faransaawik maarin madabah elle sugeh, maarin madabattenih yan mari budeh elle sugeh yan araxaay awayyi cusbuseenih mansafittek farrim ittam Jabuuti cande taama elle aboonaay daffeenaani elle hoonaya afak yamaateh yan marafa yattah tan sucutti elle nookkoon waanah yan madab kinni. Kusyet malaakah yan Cali Xasan Bahdoon too arax elle meeteh yan araxala Jeneraal Zakariya Sheek Ibraahim candi fuuxattanih tan suculti yameetenih yanin wacdiina soolol sugutteh candi fuuxa kinni maktamiye tuh gamadala kaake Jeneraal Zakariya hutel fakuttu abin tama hutel elle mugaaciseenim Xasan Basooma Xasan kinni. Gannaggiyo Kolonel Xasan Basooma Xasan kaa raacteh tan dhaylo tama cafaydah haddiceheeni araxal eddi kinni sugeenimiye irga tuh gamadala too madibih wagittooye mago aruuxa huteelaatak carwaay daffeenaani elle haanah yanin aruuxaay faddimi ittah tan mansafitteeke alootay araxat ka hayyeheeni kinni wakteenimiye tuh candek fayattah tan suculti ufisiyat taama kee daffeenaani elle aboon waanah yanin madab kinni afak kaadu sinam tamaateh tan wacdiina ken elle arxibisoon waanah yanin hutel kinni tamaha. Kusyet malaak Cali Xasan Bahdoon kee fayatta ufisiyat kee Kolonel Xasan Basoomah gannaggiyoh dhaylo gurub xarbi ken fuuxa kinni simbil gadda maksiinih yaninimiye tuh sitalli habbinno. Addar kaakay hidintuh amaaciyi malaakah yan Xamud Maxamed Caraamis isi madabala Kuwait afakani rasul awlaytuh yanih yana Yusuf Xuseen Al Gabiniti yongooroweh tokkel malaak usuk isab abbah kakeenih yan wazaarat abtah tan taamoomike taama elle taninna baddaca kinni Kuwait awlaytuh heemiye tama wazaarat baadhu habba rakaakay dadalah araxat heeh yan wazaarat kinnim kasiise rakaakay dadalah araxat xukuumat hayya hayteh tan mashruuc kaadu elleeninnaay maddur wazaarat abtukak gadhisaay xatto magorigi kakabaanan elleeninnak baddacise. Kuwait awlaytuh yan Yusuf Xuseen isili cadhaka malaak abeh yan kaa abeh yan kunnaba yosukute Kuwait kee Jibuuti fanatenih yan fantaadhaw fayliseh. Rasul informatique abtah tanna agence Carabak cybersécurité madaba kee Jib Telecom cybersécurité fakunini sugina ayda kaakan kel xabut maktiin tuddi xabta Makaabi Maxamed Xasan miraaxisi. May 20, 10 ilaa 21 ayyunti caril 2015 tanna fonctionnaire taama abta abak sugtim Tunisia agattin leh yan midhig kinni tokki labeenih yan barittuh usun usitina keenih takke daxristaanam fadhiintam kinnim warsi. Edde xudureh yan mari yubleenih yaninim kee edde yangeleenimih saami keenih yadhigeenim nama ma'ruuf keenih haytam warsini formation kaah abbihini yanin marah inkih laxbuh sumac waraakit kinni yadhigeenim tokkil. Xukuumatak tuddi xabta Makaabe kobci mari fuuxal yaabe hiyyemi tawaya caalam waadulu takkeh tanna kadha daxayri edde yaninih edde marah abaanam fadhiintaamal kinni warsimiye tu umaani ni ililtak duma xukuumat rasulu yakke dhisne ayyunti xaagiidaay Rakibo disni yakke ayyunti caaggi dayya dulat taamah daxayri. Takku diq taamah faddim ittamih catu eddi taamitah yanna ammarah abakka abtaka wadir arxi waytam caddusi tannah yanna ciku taamah abah yanna ammarakka nagayya diggicanah abanama taakku dirillaha bisuh eddeyyanah abbacanamala ay sukko kenih yassenim jamaateenim kinni warsacenim. Cundanay takke sport wazaaratta cukuluh Jabuuti meri ikke marutmah haytolli gidih cafaydah disimteh tan maro uluku ummatta carifu xalaaje video digirikke danse anaakarakka ellaxbot makteenimih kassoona kinni massoysenim. Cad meceh kaddah tan kassoona cundanay takke sport malaakah yan Xasan Maxamed Kaamili caawe malaakah yan Yunis Cali Geedi Jabuuti meri saacalah tan Faatuma Cawaale Cusmaanay cundanay takke sport wazaaratak todde taade makkaabeh yanna Axmed Faaraxay ummunuh abbah cuggal cundanayt waadlu kassexe kasloytah yan Cali Maxamed Doto edde suge. Cad macuku tekke hinayta mandaraka afra kaalibi kinki kahyemeyteeni haagat dongolol cidmisen kassoonay caada gaditte elle xiggiiliseeni kassoona nagay tekke hip hop digiri fanatkakka yekkeme engelay karteka taye sidixay arxiba kinnihi to sidixas dokonuku isa kartekat dokon orbise namahayto furut engele kinni temetemi sidixayto furut arxiba cundaneta kinni temetemi jeux vidéo waadola anaakarakka fanatkak yekkemi kartekat dokonke pekadus dokon kinni isa pekadus cundaneta kinni orbiseme. 20 ke namma yakkeh yan cundanaytay alyilih yifdixeen Qur'aan galto elle yaadhigen cafayda Arbaca saaku Arraxmah madabal tekke. Tama nabah tana cafayda tekkelle tekke tana araxala Dokter Cabdullay Arraxmaka barito projehe saacalah yani edde suge Islaamak fayattah tan kaslek todde taade makkaabe yan Sheekh Cokiye Fattaax Qawraxay mango mas'uuleen edde anukuyu urri daltanike urri inki hedde yekkenen engelen cafaydatta. Tohelle tekke tana araxala 20 ke nammay takke tana darsay Qur'aan xifdi alyilih abbeheenihi sumac warakit kinni keeni tokkelelle yeerigenimi Dokter Cabdulla Fattuuxu uddogo yaabah yaabe Qur'aan yifdixeh yan cundanayta faydiseh abeenih yenen yaabalay abeenih yenen baritoduyo to Qur'aan alyilih yifdixehenim yallih madxu kaddam eddetani kadda ajri eddenihi kendalena kelollo cukulaka baysewaanah wadiri haydxiwaanah bisoh yaanam kinni ken elle fayrimeme. Marotumah ayru, marotumah haytolli gidihi taaga ayru yo tutu yamna asaakunna sinih dayyusenummo inifdi abtah tan taama kinni. Rasul agat sayyoh disol iriggicana arikek tan disoyu maali hadaf sinnih tani kinni tama diso akah araxatehenih yaninimi xurriyatah tinggixilleh tan sayyoyu Avril alsak 30, 1960 malxin kinni. Inifde rasulu dubukko tanih tan disoyu sayyoh maddur xaddukke manu waadol inkih tanggixilleh tani kinni. 1960 malxini illa 1999 fanaha tama sayyo disoy inifdel iriggicanak abbah sugtemi 900 kinni. Tama disoh tugax tekki 900 abbahkak ennitah tani sayyo gar kinni akah anggixillak sugtem. Sayyot boodah yan gidbaabina abulak kinni 900 ganna geyto tama diso araxat haytemiy tokkel tama diso sayyo garke sayyo manuhu nabam kinni tinggixillem. 1999ha tama disoh abbutana 900 doolat abbah burah inaytay sayyo saacalah ennita Kadra Maxmud Xeedi kinni elle tabisem. Tama abbutan teetil tabsenimihi sayyo saacalah ennita Kadra Maxmud Xeedi inifdeh abbutan beyya hayteh tan wacdi sayyo manu kinni akah tinggixillemi toh iggimay tussinnay Saayisinnay tuddagut buulay sayyoh solootul saduh aban geḥluy sayyoh garah inkih kinni tingeḥlemi sayyomman ukkulsa abahsiisoonuh barriy mandaral inkih sayyoh bisoh marḥu kinni ette uguttem sayyoh isaamoh din geyoonuh. Inifteeh abbahtanna Kadra Maḥmud Ḥeedi sayyoh ḥaagidih nabam kinni tingeḥlemi eddey nammal fikke fireyil gidi yallaqoyu ḥimboli daqar korriyeh yani nabam ayyuntat kinni iboodemi toosaku tuddagut ke itinqiko kinni iskukta elle hayteh tenem. Nammal fikke malḥiinih kaadu tonnah yan kukta hayteh yituh kaadu dabaanat daggimeh yan mara kinnuk. Rasul ennita sayyoh diso itinqikoh abtahtan maḥlak geraka Caydiidake erkella leh yan mara ḥatoonuh kaadu tama disoy fuuḥat kaka doolat abbah burah inaytay sayyoh saqala ennitahtani nahar sifaru kinni edde tamatem zakat waadul. Toh ukkal tama diso erkella leh yan maraha kaadu abaanah yaninim keen dabbaḥoysoonuh edde geraanah yanin aaloota kinni keenih yeḥeenimi toh ukkal sayyoh tubbarituh waadulu inifdeh diso kadda taama kinni abtamay sayyoh takkehtan umaanil saduh abaanah yanin geḥlul selili tokkut kak iddiḥ yan madabaya sayyot garah yan gidbaabinat keenik elle ankaḥsaanaha. Toh gidbaabinat keeninna edde walalaanah yanin madabi fakootu doolat abba Ismaacil Cumar Gelle issi gaba kinni abim. Tama diso abtahtan dadalak geraka afa baaruurak temeete Etoopiyak doolat abbah burah inaytay sayyoh saqala temeete tama arḥi wogittoy tonnah kaadu Turkiyay, Ruwanday, Zanzibaarak inkih kinni yemeeteenim. Taway kaadu ḥurriyat geynemi murootom haytolli gidi elle yan dabbeh yan arḥala agatal tanihtan sayyoh diso kaadu sayyoh gabak biḥissehtan tumammeh ay ballaate ketellemuh kinni abeenimi yituh kaadu naharsi malaak Cabduqaadir Kaamil Maxammad kinni miraaḥisseh abbiitemi inifdeh saqalay sayyoh fuuḥat ennita Kadra Maxmud Xeed edde kinni suktem. Cunda caafiyat arho Cali Cascilaye Yubakiye Sankalaye Bakarriye dorrake holhol elle gereynih geḥeenih yanin arḥal kaadu urri waadulu rikek tanihtan arho kinni taway edde ḥuleenimi yituh barritel yan urruy karmak baraka kuuna karmaka addah yani biyoka leelimo obulleheenik gamadala dayli biḥa kennih makku kinni keenih taway edde ḥuleenimi yituh lubbike akiya baadul biyakitah yan urru kadda daxtaral raadiyo kinni keenih heenimi yituh wakaleh yan urruhu kadda daxtaraka urri carifan kinni ittabseenimi tama urruh tugaḥtik fooyah kinni daalisaana. Yoo bikibaahe, ana barra waraqat yoh tiḥi. Aw kaki aw kul kumeete, kimal aw kaki aw kinki cawaale kubeenan baaḥinsakuy, kimal reserte meete cadi, aw kubdah gaḥisay, aw ikuk biyakitah kinan cisay. Dixil rakaakayakka nazaafatta, dixil daxtarak nazaafatta taamalih tani edda dixilike addala haadaytuku cirta kinni buufiseenimi yetami cirtaha tugaḥteki kak buufisaanama kayniceeye. Kaacaytu yituh kala haadaytu maggub yokkasinamah dhal duuda kinni kayniceeye, kaynice biyaksinaamat kak rada kinni dheflih kak buufisaana tami cirta, cirtah tugaḥteki dixil mandarih adda kulli ḥaafootah atta kinni baabur elle buufisemiye tuh kal kaadu kayniceeye kaacaytu tugaḥteki maggo biyakay maggo cuduri kak yemaatu uduudaye haadaytu kaadu ayyuntat maggo biyoka kak ḥultu duuda kinni caafiyat wazaaratta tami cirta kak buufisaanama. Gabuti doolatke galli Moroku maaciddi taama gadissahtan edda togorriki laḥti taama abah yan maraha Canan illi maysuusaananah canan sanaacata waadul illi yasnicuunu duudaanah yanin innaytuh gamadal illi limmuysoonu duudaanah yanin gurral ciko kinnikeni abak sugeenimi too ciko kellacbut makteenimi cafayda togorrik rakaaka miglisi madabal tekke sidii cayro eddi sugeenih yanin ciko kellacbut makteeni maali cato kaka baqsuktem Europa egla lactan yakkeh yan marakinni cayuk yanoonaya togorrik yanoonaya lacti canihi bartukah abak sugeenim. Ahinneh baahe, ahinneh marakin kih gadda gacisna. Wootiya canti barsa caagidi togoril can nagay geytimaamissu macay. Togoril canti caagid nagay fooca haytu waytatiyay. Duma gidaara adda maqsukne cana asaakuna gidaarak neekal yanih warsaneh baahana kaddanah nettemce inkinnaka mustariixik eddenanno. Balbalak Sheek Muusa caafatal geytima jandarmari madabalmi halsaha makseeni sugem 0.5 malyuunih faranka makse sugeh yan maraka numuktiina keenimih daagu kinni keenil yaceenim daagu keenih illi warseeninala tamalak coo makseh yan numa dubeel geytima kaytoo bukutay kallih etteeni too taamati biceenih yaninmi halsak 21 fireytemete tan cayro saacat 10 keetike abcac yufeh yan wacdi. Tokkel kaakabeen fukka coo kaytoo bukuyti Afabbaadul geytimah giddi leekma cokah takkeemik lak coko 2,120,000 faranka kacaada gubalka cabes sugem warseh too lak coo bankil haysiteye. Jandaaramay too taamat aseh yan numih gurontu fukka coo abaanam cidmiseenih kaytoo bukutay too caagidit yibbiceeni caskar cadlaj fooca makseloonum kinni warseenim. Balbalak lece haytuh iskul bartah yan uridaylo alfeenimi cafayda kinni misoseenimi edde tucdurih ettanimi too urih daleenay tubarito wazaaratat taamitah tan Sacuudi ke macallimiini cafayda aga dongoloy caada digir kinni elle cidmiseenih yaninimi urruy tokkel baritut yani abaanamay kam garseenim inki kinni yemite marih fooca makseenih yimuleenih yaninimi iskul 1000mak duma mistusiheni sugeenih yanin carsaka illacbut illi makteenih yan racla cundaaneytah galtu kinni yehdigeenim. Asa Subci Casan Idiris Axmad kadda daktarala Rabbim kinni naysiddigem. Ganna giyo sanat 1930 ke bacaarah yoobukeh rasulu muhimmik yanna gadabak sukteh ummunuh abba abah yanna taamala galtuh billat kinni kaat yoce sugem. Casan Idiris Axmada addunyal inki gubnay licadaylo kinni kaaka ractehtanimi kay Rabba naysiddigem bayluuluy barak sooliy ke yamanna kinni kay Rabbeh addunyak taysa akhira yalli kaah yacay kaak raaceh yan bunah marah imaan ki sabri yalli keeni yacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasi daaguk asaakuni tufima magdit niktaateh Jibuuti Telefizyoonu raacteytan waan isin tamca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.